Imdukal, timdukal, imsefliden, timseflidin, ay anda ma tellam, ansuf yes-wen, azul fell-awen ɣer wahil-agi-nneɣ i umi neqqar Tahregt. Nekk d tameddakelt-nwen Linda, ameslay n wass-agi ɣa t-id-awiɣ ɣef lqerḥ yuɣal d lferḥ. Azal n 100 iseggasen ɣer deffir, yella yiwen wergaz i umi qqaren Yuḥenna, yezdeɣ di tmurt n l'Angleterre. Yesɛa tawacult d tameqqrant. Ihi, netta d twacult-is llan bɣan ad zegren ɣer tmurt n Marikan ufella. Ihi, netta d twacult-is llan xeddmen am zal am yiḍ akken ad semden azal n iṣurdiyen i sen-ilaqen s wacu zemren ad xellṣen lbabur ittawin ɣer Marikan. Ihi, yiwwas ssawḍen uɣen-d itikiyen n lbabur ara ten-yawin ɣer Marikan. Taswiɛt-nni llan ferḥen aṭas, acku yewweḍ-d wass-nni llan ttraǧun acḥal d iseggasen. Acku di lweqt-nni, tamezduɣt di l'Angleterre tella tewɛer ayendin. Ihi, akkenni teqqim-asen-d kan ssmana ad tt-id-ččen di Marikan. Maca lferḥ-nni idum ara, acku 6 n wussan uqbel ad iqleɛ lbabur, mmi-s n Yuḥenna amecṭuḥ ikerrec-it uqjun yessḍen. Ihi, amejjay n taddart-nni iweṣṣa Yuḥenna akked twacult-is akken ad qqimen deg uxxam, ur sen-ilaq ara ad ffɣen ɣer berra. Ma yella ffɣen ɣer berra, atan ad senṭḍen lehlak-agi i wiyaḍ. Ihi amejjay yenna-yasen ad qqimen deg uxxam i wazal n 2 ssmanat. Maca lmeɛna n wannect-agi, lbabur ad iqleɛ ɣer Marikan mebla ma tedda twacult-agi. Ihi Yuḥenna yerfa, yefqeɛ ɣef Yillu, yenna-yas: "Ayɣer i teǧǧiḍ asirem-iw n wacḥal iseggasen ad iruḥ?" Ikemmel yenna i Ṛebbi: "Lxedma-w, tarwiḥt-iw, ddunit-iw kamel truḥ deg ujmaɛ n iṣurdiyen akken ad ruḥeɣ ɣer Marikan, akken ad zemreɣ ad fkeɣ tudert yelhan i twacult-iw. Nniɣ-as amahat ad idireɣ di liser. Wali d acu i yi-d-iḍran. Ayɣer i tɛemmdeḍ i wannect-agi?" Ihi tawacult-agi d Yuḥenna ḥeznen aṭas ɣef wayen i sen-d-yeḍran. Maca tɛedda ssmana, yiwen n lexbar ilḥeq-d ɣer taddart anda zedɣen. Lexbar-agi yeqqar belli lbabur-nni iqelɛen ɣer Marikan yeɣreq di tlemmast n lebḥer. Mmuten wazal n 80% n wid yeddan di lbabur-nni. Ihi Yuḥenna akked twacult-is akken slan i lexbar-agi, ɣlin ɣef tgecrar, ḥemden Ṛebbi, acku isellek-d tudert-nsen. Illu iɛemmed-as i weqcic-nni amecṭuḥ ad t-ikerrec uqjun yessḍen, akken ur tteddun ara di lbabur-nni. S wannect-agi, tudert-nsen tettwakkes-d si lmut. Ihi, akkenni Yuḥenna iḥemmed Illu, icekkeṛ-it, yerna iḍleb-as ssmaḥ. Ihi, ay imsefliden, a timseflidin, tikwal ur nettefham ara tiswiɛin i ɣ-d-iṭerrun, ur neẓri ara ayɣer. Maca, ilaq ad nẓer belli Illu ifhem-itent irkelli. Yeẓra ayɣer, yeẓra acu i d-iteddun. Daymi yelha ayendin ma yella nḥemmed ncekkeṛ Illu di mkul taswiɛt, di mkul taɣawsa. Akken i d-yenna Lmasiḥ di tebrat n Yeɛqub, neqqar d iseɛdiyen wid iṣebren. Teslam ɣef ṣṣber n Yub, twalam leqsed n Yillu, axaṭer Illu iččur d ṛṛeḥma yerna d aḥnin. Ihi twalam amek i yettraǧu ufellaḥ lɣella yelhan n wakal-is? Ittraǧu s ṣṣber, akkenni ula d kunwi, s tẓallit, s laman i tesɛam di Lmasiḥ, Illu yezmer ad ibeddel lqerḥ ɣer lferḥ.